No. Jak się wykłada magazynek? Dawid, daj się ładownicę. Jak? Jak kurwa się ładownicę? Tu. To wolne ładownicę. Przycisk. No przecież tutaj masz to coś, żebyś to odpierdolił to. To jest hajka. Ty Do- ładowałeś kajkapa kurwa ładowarką. Uciekam od Gawrycha, mi się kurwa krótki kończy, to nagrywasz. On taki stoi. I w ogóle to mi cała luneta się odpali. Ja już byłem im na plecach, nie? Ja tam się z tobą już napierdalałem przecież. Serio? No bo ty tam byłeś koło... Byłeś za taką brzuszką, taką większym krzewem. No ja tam cały czas byłem, a ja później sobie obiegłem naokoło i wam zrobiłem plecy, nie? I ja pokazuję, no bo ja myślę, że Gabryk tam stoi, nie? No on tam stał. No ja mu pokazuję siema, nie? Ja tak myślę, że mi odkiwał, no to jest on, nie? A później patrzę, ktoś tak stoi z czarną repliką, nie? Ja takie, o kurwa. No to oczywiście to był piątek, beka z typa. Ja znowu, piątek, widzisz go? Stoi tak centralnie w krzakach. Nie. Upośledzone dziecko. O kurwa. Nie. Watch this. O nie! A, kurwa, nie trafiłem! Ja. Co? W ogóle. Serio? Zatrzymała mi bluza. Ale tu było. Teraz wiadomo, airsoft nie boli. O kurwa. Wydupiaj! Oła! Nie widziałem. Gawryk właśnie ustrzelił Ejsa. Elo. Strzeliłem obydwu. No, brawo. Nie miał być porywów strzelony. A ja ci celowałem. Tak dla zasady kurwa tu zostałem. Tu ci celowałem. Daj, bo z buka zaraz włączę. Płynie w nas ta młoda krew. Wiesz dobrze, co? Dałeś się po strzelance? Myślę, że zdobyłem 2 fragi. Weź mi prawo autorskie, wiem. No mów szybko coś. Nie pośpieszaj mnie. Myślę, że Olaf jest gówno i nie potrafi strzelać. I nawet się nie słucha. No i też nie umie strzelać, ale ma fajną replikę. Ja tylko umiem strzelać, ale i tak go zastrzeliłem. On mnie zawsze zabija, nieważne co się stanie, zawsze zostaje zabity, więc kurwa no. Pozdrawiam babcię, która dzisiaj do mnie przyjechała. I dziadka też trochę. Jak się strzela z mojego kałacha? Myślę, że fajnie, zrobiłem 2 fragi. Pięknie jest. Palpaturę patrzę. O kurwa. Ta stranka na pewno lepsza niż wczoraj, nie? No. Chyba przybliżej. Tempę chuje. Opaki! Czekaj ta! Szybko, bo do kościółka muszę. Wybało się. Pum pum. Pum Tylko nie pum. potrzebna mi jest taka mza, ale dobra. Pum pum pum. No i co? Fajnie wygląda. Idziemy do kościoła. Wojtek, co sądzisz o strzelance? Idziemy do kościoła. Pojebało. Co sądzisz o strzelance? Zdrowie babci. Ola, pozdrów babcię. Pozdrawiam babcię. Ale głośniej. Ale nie krzyk, bo nieładnie tak jak Pozdrawiam babcię. Głośniej. Nieładnie powiedział. Głośniej mów, bo cię zastrzelę. Nie bij go. Tylko ja mogę. Aaaa! Albo fluta. No. To zaraz kolejna runda. Chłopaki, patrzcie co mam. Ej, połóż, jak chcesz strzelić. Granat! Kurwa. Granada! Wyjebało, 300 kaczek.
bije. Taki jebany. Jaki rok, Nie przyznaje się do strzały. Non-prime experience. Przyznaj się, jak przed chwilą założyłeś stalkera. No dobra, nieważne. Może odwrotnie. Aczkolwiek ja mam maga z 0,2 kilkami. Masz 0,23. No. Czyli masz 500 FPS-ów. No może. Nie. 450 na 0,2. No ja bym się bał. A ty, Olaf? No nie. Pa, Gabry biegnie. Dobry! Biegnij, gazelo! Wyjebać 0,23? Gabry też się boi. Ogólnie polecam. Gabry to nie nagrywał. Tutaj, o. Aktualnie się nagrywa. To Aśka ma mapa, nie? Jak... Zjebałem. Coś może jeszcze jednego stalkera? Możemy grać jednak całą mapę. Całą? No. Dobra. To zaraz ci wyłączę nagrywanie. A, to jest. Mamy będzie. Jak pada po sobocie zejdzie. Non-prime experience. Co ty powiesz? Ale gangsta. A co to jest? Gdzie? Dostałeś? Chodź. Aż tak? Weź łapę. Nie, no nie masz nic. Tylko sobie przetarłeś pewnie. Dobra, ja Olafa ściągam. Najsowa. Trzeci kill. Przecież jeszcze jest piątek i gawę. Jak? Uleczył go? No raczej. Kiedy? To nie podlas. No nie było nikogo. Widzę piątkę. Widzę. Ła, kurwa! Dostałem. Już czekamy długo. Chuj, musimy go obejść. Nie. No tam, to słychać już. Wiesz co? Ja bym się tam poczołgał. To jest dobry pomysł. Tylko, że zaraz to będziesz miał kulek. No tam, to słychać już. Wiesz co? Ja bym się tam poczołgał. To jest dobry pomysł. Tylko, że zaraz to będziesz miał kulek.